Alif, lam, mim, lhèe boh huruf. Keu geubaca kon alif lam nyan, alama. Ma alama alif lam mim, nyoe Yasin, yasa juga. Yasa. Meupeugah ilôn bak Pak Kuaket, dam ni, damah ju bacut Pak Kuaket, puta tatamah teungku. Alama kah. Nya, maka peunteng nya, ukeue nyan tapeugöt lomba azan. Keunan uroe nyan, sang meusithon kana sang, meusithon bèk salah lôn, ban-ban mantong. Keunan ipeugöt lomba di Arab, lomba azan kana. Nyang na ureueng Aceh geuseutôt sidroe, lhèe lumbôi dua, lhèe lumbôi lhèe geuh nyang meurumpok kana. Lomba azan, peue ureueng Meulaboh, peue ureueng Lhokseumawe. Nyang meurumpok péng lomba, aléh juara lhèe geuh nyan, meuibi péng lé awak Arab, 3,7 miliar bèk salah, 3,7. Sigoe azan di Arab, 3,7 ijok péng. Hinoe meuseujid nyoe, 13 thon taduek han meurumpok péng dit na. Hai ukuran tukang azan payah ijak pula-pula bak sawét keudroe. Hai pike tukang azan. Hai dah azan hana mupéng dah meugeula, hana meugeula. Dak meudeh meunoe tukang-tukang azan, geubri lah tiket-tiket lé ureueng-ureueng nyoe teuk kan. Lé bupati, ai nan si nyoe, nyoe PJ keu nyan siat. Nyang asli meuteuk geubri tiket jak umrah, geubri moto-moto meusaboh keu Abu Imum Syik. Ha, ya, meunan. Abu Imum Syik, meunyoe imum gampông ka na ibi-bi Honda jih pemerintah. Nyoe kali nyoe Abu Imum Syik, ya, Rebon jeuet, Ibu Teungku Imum Syik. Jeuet, jeuet Teungku Imum, jeuet, jeuet bangai. Beupakè AC cit. Kadang hai neuteuk leupie. Nyang hom nyoe urusan gobnyan. Pokok jih tajok ju. Nyang lagèe nyan cit tiga. Ya, lomba-lomba nyan. Keu Imum Syik nyan ibi. Hana Teungku. Imum Syik 3 buleuen sigoe gaji, 350 jok péng. 3 buleuen sigoe, nyan pih meunyoe na cair, meunyoe teumpat beku, cit maté teuh. Ini thon-thon nyoe ilham teuh nyan tapeugah. Hanjeuet sagai tameuceukat keu agama, cit ka jih-jih tam tu. Teupeue that droe takafé beugöt. Imeusen nyoe maksud lôn. Ka? Ha, i gob lomba azan. Bak tanyoe dak jeuet lagèe nyan. Ureueng-ureueng azan, leubeh-leubeh binéh jalan, nyang meuseujid-meuseujid nyang lagak-lagak. Beulagak ureueng azan. Beuseumangat ureueng deungoe nyoe lagèe ureueng-ureueng beuet bunoe, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe tajak dari sinoe keu ka trok blang beuladeh baru habéh. Au. Takak hayya 'alas shalah, sigoe teuk paih bak kubu syahid lapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, paih meureudu. La ilaha illallah. Ka trok beureunon. Nyoe kan, tadeungoe ureueng azan, ya teuh na. Hayya 'alas shalah. Nyan kan ureueng rumoh jak meuseujid, nyang ka trok meuseujid jak woe. Nyang lengan keupeue ka woe, peue tatamong lam meuseujid, ipai teungoh geuproses, teungoh trek nyawöng, dak sambung-sambung, jampu-jampu masalah. Peunteng, ya. Maka nyan ukeue, peugöt lomba azan, lomba dalail khairat, lomba tajhid mayit, itu rasa syukur geutanyoe kepada Allah, syukur kepada manusia, artinya syukur kepada Allah. Lomba tajhid mayit, cara seumanoe mayit. Peunteng, ya. Alèh nyan peue lomba lom, peugöt lomba ureueng inong, Pak PJ kan, dak jeuet lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah, lomba baca surat Waqiah, lomba Samadiyah. Mangkiban cara teungku beuseureuntak, teubaca beuroh-roh makhraj, teuk tahôi Abu Imum Syik tayue simak, soe nyang leubeh göt. Ci neueu gob bak TV, teubeungoh ban suboh teungku. Karena jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ni. Nyang tanyong dari mana? Kami dari jamaah majelis taklim Pulen. Kami datang kemari mau tanya Pak Ustaz. I gob na jamaah trok bak bajèe, neueu seuragam mandum. Tanyong meunan peugah tu. Na jamaah Samadiyah, bila peureulèe na bajèe seuragam mandum. Alèh nyan geunilai soe nyang baca nyang leubeh göt, beusaré. Ya, meunan nyan peunteng. Peugöt nyan. Lomba Samadiyah. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba hafid Quran. Nyan, hafé Quran nyoe peunteng that. Nyoe neueu uroe nyoe. Ilôn ka jameun ka lôn peugah-peugah nyan bak dakwah. Peunteng that beuna lomba-lomba hafé Quran. Uroe nyoe ka terbukti neukalon. Nyang keuneuk ék keu gubernur, watée geubaca Quran, teuh tabandeng-bandeng, sok gét jih ngon nyoe ka keu tapiléh nyoe, tabandeng dua. Lagée tanyoe bandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai sok gét. Alah gét Abu Jahai, sabab Abu Lahab ka geukheun tabbat yada Abi Lahabin wa tab, cilaka. Abu Jahai hana itreun ayat, ka keu Abu Jahai tapiléh. Ha, payah piléh meunan Quran. Kon gét, watée tabandeng brok ngon brok. Tapi watée tacok awaknyan siap taba teukeunong kan ngon aneuk miet beuet TK, nyang tayue tes teungku lheueh keu aneuk miet TK. Meunyoe hana bak baca Quran, hana roh ék jeuet, ék cinta keu Quran, ék cinta teuh keu ureuëng beuet Quran, hana peue harab, hana peue harab. Ya, meunan. Ilôn tuan ureuëng jih kan teuingat lôn, ci neutanyong sang bak ureuëng nyoe. Inoe ramé ureuëng Pidie kan? Ureuëng Pidie ramé kan? Ah, di Pidie uroe jih jameun kan na bupati sidroe Pidie, uroe jih ka lheueh plah dua Pidie. Tapi nan ka tuwoe lôn, Pidie, di Pidie. Nyai geuh nyan bupati nyan sampai geupeuduek kan musabakah, geujak hôi peugét haflah Quran. Muammar geuundang, galak geuundang Muammar jak watée nyan Humaidi, awak-awak ahli Quran beuet. Ya, pakon droe geuh rupanya droe-droe geupeuék jak beuet. Nyan meunyoe ureuëng beuet, iji galak keu ureuëng beuet. Itu nyang meunan udeb tanyoe nyoe. Meusi rumoh nyan na peugawée, yah peugawée, ma peugawée, nyan geumita meulintée teungku nyang peugawée. Nyang keujeuet nyang tanyoe kon peugawée, na peue jak rumoh peugawée. Lakée maaf, mohon maaf, lewat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan toke nyang geumita meulintée nyang meukat, meunyoe gobnyan tukang meukat, meulintée meukat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan lakée maaf teungku di dalam, nyan beuteungku trok rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan trok agen sabu-sabu, beuteupeue di dalam ka awai na. Na peunampong. Nyang keujeuet tanyoe meunoe geupeugah lé Allah. Ci neukalon contoh nyang paleng toe lôn boh contoh lagée ureuëng keumawe. Na toe na ureuëng keumawe mi? Keunoe na mi, nyoe gakawe. Gakawe nyoe pat takeumawe, takeumawe lam lueng hai mi meutuwah, meunyoe lam paya takeumawe teuntée gakawe ubeuet. Peue ata nyang takawe eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom na eungkot krup ubé silop Jepang raya? Hana. Meunyoe na meuteumé eungkot krup ubé silop Jepang teungku nyan viral, ibu peusawa bak TikTok, nyan meugah lam gampông eungkot krup meujén. Eungkot krup nyan lhée aneuk jaroe watée rayeuk, nyang mita peuduek lhée aneuk jaroe nyang keu ubé-bé noe krup, ubeuet bak nyan na teungku. Meunyoe meunan krup peureulée teungku teuntée, meunyoe peureulée teuh eungkot ubeuet, modal ubeuet. Maka gakawe halôh that tabloe gakawe. Meunyoe meunan gakawe ubeuet teungku tamita trieng-trieng halôh. Meunyoe meunan beuneung pih ubeuet teungku. Meunyoe beuneung ubeuet teuntée mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet eumpeuen ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen krup? Seurabe, glang, keu nyan kan? Daruet. Pakon taboh ubeuet-ubeuet glang taboh? Karena nyang peureulée geutanyoe krup beuikat atau ubeuet-ubeuet peureulée. Ah, jinoe tapeureulée beurayeuk, teuntée beurayeuk. Ah, payah peurayeuk mandum, peureulée bacé meusi tanyoe. Bacé beuyang raya beuikab, hawa teuh bacé raya nyan. Teuntée gakawe beurayeuk bacut. Meunyoe gakawe rayeuk, beuneung beurayeuk. Meunyoe beuneung rayeuk, mata beurayeuk, bék sampai mata krup, hai kab bacé. Ban beurayeuk mata, beurayeuk eumpeuen, peue ata taboh keu eumpeuen meunyoe bacé. Peureulée teuh keu bacé peue ata taboh keu eumpeuen. Peubuet adée ka nah droe. Hana ituri adée ka nah bacé. Iji meunyoe hana toh seuôt, neupreh gob seuôt. Bék meuhi ulok-ulok that dakwah gob. Ka? Meunyoe meunan teuh peureulée keu bacé taboh cangguek. Meunyoe aneuk cangguek, aneuk bacé kab. Meunyoe ma cangguek, ma bacé. Ka? Tabeudôh tajak teuh u laôt. I laôt peureulée taneuk kawe yée, teungku eungkot yée ka ubé-bé raya, meusi neuboh teuk glang keu eumpeuen ngon mata krup nyan, neujak kawe yée, ék ikab? Ci tré ju sigoe. Ci neujak teh ju sigoe nyan. Maté droe-droe neuh meusigoe ngon glang nyan, glang cit ka awai maté. Maté yée-yée lam laôt ubé na han neuteumeung yée ngon nyan. Pakon modal ubeuet han mungken laba jih raya. Na nam phom talôn peugah. Meunan ku. Meunyoe peureulée keu yée teungku, surée keu eumpeuen, mita mata beuraya mata, yue peugét mata bak tukang laih beuraya mata kawé, boh surée keu eumpeuen, buam ti, khum iteugom lé yée. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe peue ta peureulée beuwoe rumoh tanyoe, beuna eumpeuen nyang cocok ngon nyan. Peureulée teuh peugawée, beuna peugawée dalam. Peureulée keu artis, beuna artis lam rumoh nyang keujeuet sabe-sabe artis meukawen. Nyan neugalak. Meunyoe peureulée, ci neueu uroe nyoe, nyang kaya ka sabe-sabe kaya keu meukawen. Meusi iwoe rumoh tanyoe hi tamong moto, bai tamong Ventur itamong. Nyan beuneuteupeu nyan. Nyoe linto ngon Ventur, i dara barô, Avanza na i rumoh. Crup iwoe Innova linto, nyan dara barô na Honda Jazz i rumoh. Crup iwoe linto ngon moto meu, nyan dara barô grek tulak tapéh i rumoh. Memang kon mandum, tapi akai meunan sering. Na peureulée droeneuh linto aneuk neuh beusaleh, beusaleh. Ikah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu tai geupeugah lihat sini. Ya inong, ya inong. Ya inong nyang gadéh, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neueu. Hai dek nyang gadéh, na peureulée linto keu beugöt? Peureulée, meunyoe linto keu beugöt, kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngak trok barang göt. Na peureulée linto beusaleh, kah beusalehah. Ikah peureulée keu linto beuna tupi bak ulée, kah beumeujeuleubab. Meunyoe peureulée kah linto beuiluweue puntông, ikah beungon iluweue kolor keumaén. Nyoe kepala aku. Ilôn piah naseb sét neupoto, eunteuk tapoto dua teulom. Lalu kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Nyoe hai, paih meuputa meunan, paih geupoto, teuh geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, teungku meuputa ulée meunan. Ipeugah até gob hana ganteng teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neueu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neueu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe ya inong nyan keureuja bak Polindes, ya inong bak Polindes, nyan lakoe bak kantô camat. Kan sering meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itueng nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itueng, geupayah itueng. Ilôn ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, paih likot nyan ipeugah lé awak nyan, i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, kupeue tajak bèk ubai lôn. Peugah lôn trok keunan itanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ho kutuho lôn, lôn pi gob bah. Buka puput. Nyang keujeuet meunyoe peureulée aneuk teuh kan, meusi nyang dara-dara peureulée aneuk teuh linto, aneuk teuh beusaleh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugöt dayah-dayah, lampôh teuh luwah hebat. Reuncana na taneuk peugöt balée-balée, ngat na ureueng beuet inan, ka tasiap lampôh-lampôh. Nyan eu aneuk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neueu nyang na pikeran. Nyan bèk tajak jok brat bak sikula, kon hanjeuet sikula. Itanyoe mubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék taeu, nyan bak sikula keudeh, bak akper. Na saboh teuk i rumoh nyang model tinggi-tinggi, teuiduek i babah ngon rija-rija. Ihi hana tuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe komen sapeue, hana soe suka. Alah, tajak jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Teutrok bak teungku, ih, teungku pih teutrok jih. Yasin sabe-sabe pih ada baca. Ngak bagah gadoh. Hai, tem gadoh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadoh, ijih han gadoh-gadoh. Teuduek teuh balée meunan-meunan. Iya bah meurija-rija. Teuisok teuh leuko meunan, ya tanyong-tanyong. Teungoh mugreb, igob ka iék musala jih ngon teuh leuko, teungeut bak sagoe balée, tingat teupeue nyoe, asoe tanoh. Bèk meunan lah. Nyang peugah di agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama? Watèe dukung agama, aneuk teuh nyang taeu nyang na carông-carông bacut, yeh keudeh jok bak dayah. Aneuk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Nyoe ka, meuntara aneuk muda nyang ground bacut, ya, ka jeuet keu dokto jih. Hai kon hanjeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teuta-eu teuk nyang model-model, oh, keurebo meunan. Hi, nama oh, kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lheueh min padum ka. Hana dulu. Mam jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu meulinggai ju. Bèk nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bèk sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, kaya woe ju. Ha, trok beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagèe kong keumawe tanyoe. Ya, peureulèe peue siap peureulèe. Ya, peureulèe tanyoe eungkot raya, teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gèt bacut. Nyang meunyoe eungkot raya nyang i laôt nyan ureueng peugah eungkot cit noh iboh keu eumpeuen, cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugöt. Itanyoe ban ta-eu na aneuk dara gleh bacut nyan. Ngak geuwoe teungku rumoh tanyoe, cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladé. Oh, panyang beuneung, siap, ba peuneung, beuna peuneung, meusaboh padub, ui, kudeh, usama langa. Hinan ramé teungku-teungku, ya, lam kawan teungku nyan tati aneuk, teungku, ci. Na teungku nyan 500 ni noe, na meusaboh hana hawa aneuk aneuk kèe. Tatiek kawé ta-eu bak le eungkot. Watèe ka jai-jai eungkot ka meutamon siap neutiek kawé. Adak meuhana eumpeuen pih meusilat ka lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak iku meutangkaut. Tatiek ju keunan adak keu nyang malém that, seumi malém dup-dup lông ka meureumpok inai sama langa. Fatihah insya Allah glah. Meunyoe dup lông puang glah Fatihah. Ikam nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuk jeuet lagèe-lagèe. Bang kutarek tiga kan deungoe. Nya, cicok nyang tari-tari hi keudeh u Samalanga. Na meulimong thon inan di Samalanga. Watèe 5 thon di Samalanga siap, takareue bacut, takareue siap, takareue. Lagèe keumawe, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, kiban ka nyak, "Alhamdulillah, Ayah." Kota alhamdulillah, ka beuet mahli ya, Ayah. Lôn geuyue bloe mahli. Kon nyang kutanyong. Puta cit, Ayah. Na soe lakèe kah? Hana teungku-teungku bangai meusaboh inan. Alah, Ayah, nyan lhèe peue-peue malèe gob-gob. Oh, ka lheueh ikab, jak lom. 10 thon di Samalanga nyan. Iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, puta nyak, na teungku nyang gurèe lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." "Man, ilakèe jak keunoe jak silaturahmi ngon ayah, ayah." Ka ikab, ka ikab, aduh, ka inak. Kareue, kareue, woe, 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 woe. Aneuk meutuah, woe, gisa bak pong, gisa bak pong. Ka jeuet aneuk. Kiban teuma aneuk angkeuh malam roh nyan watèe beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, geuseuôt lôn ngon pha, geuseuôt teungku nyan, oh, berarti pha kah ngon pha lông, saban. Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe teungku, 10 thon barô ikab istilah eungkot. Hai, eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt pih kheun koli kheun. Eungkot raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkot bawai mangat teungku, han ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudeh barô meureumpok bawai. Eungkot rayeuk-rayeuk nyan teungku treb ikab, payah tatambang ilèe. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureueng pane meunyoe eungkot kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ie nyan tajak inan, empat i ujong blang, lewat nyan. Man tatiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih eumpeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blèe boh-boh udong-udong jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon taneuk pajoh yo teuteutop, ngon uduek asoe that. Nyan meunan, itu nyoe pih lagèe awak nyan. Aneuk dia 10 thon keudeh, barô na jodoh i Samalanga. Waduh, di sampéng rumoh si Aan na ureueng jak lakèe. Barô sa bali meucré ka trok di lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana bèrèh trok. Enteuk jak meunikah bak kantô kuakét, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cré ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cré ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagèe nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe rumoh. Bah ipuwoe guru, siap, ka geuwoe-woe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Nah, tapeugah bak teungku, "Teungku, bék teungku gisa lé, inoe aju teungku. Nyang pat balée-balée nyan tapeudong bak sagoe nyan ilée balée-balée ék manok." Insya Allah, ka teudong balée lam gampông. Bang geu nyan ka geudukong lé geuchik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok geuh nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bèk neueu sulông tiep malam. Pih nyan contoh. Man meunyoe dudoe nan hana tueng keu meulintèe. Bit bangai nyoe. Man bèk na tueng lôn lé, kèe kana. Kana poi. Ha, aneuk doh cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe na nyang kamoe pikeran lah kawan. Ka, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, baleue azan geutanyoe teungku imum. Soe azan lé, sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sa, oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pane teungku? Lôn tuan linto si Nyak Ni. Nyak Ni ta, nyang meunoe meunikah meunoe. Oh, alah, nyan keu teungku imum mana tu. Oh, mapah that-that teungku nyan. Nyan teungku lheueh azan, teungku ju keu imum. Ka geuhnyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sa umat jaroe kheun keu imum. Teungku pat baroekon? Lôn tuan, lôn di Banda. Bukan bak beuet. Blang beuladeh awai. Ahli nyan nyoe ka beuladeh blang. Jadi beuladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok teungku. Pih rukok lah tibak. Siap, habéh watèe pih rukok, ka teuma watèe Isya. Geuteu'oh teungku imum. Teungku azan ju lom keulai. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe teungku. Siap, ban geujak woe teungku. Ya. Assalamualaikum. Di rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, kado-kado lima ploh di hulu amalé. Dah tunggu, tunggu, tunggu. Ai, ku malée pulang. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu, masya Allah. Ya, seunang até tu meureumpok lagèe. Maka peugöt lomba, keu puta lomba, lomba tajhid manyét, lomba hafid Quran. Bila peureulèe, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz, tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, 30 ju. Nyan na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureueng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, teuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, teuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulèe sijuz 1 juta. Ha, oh, 2 juz jih hafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, han jeuet meusijuz. Nyan baru tabi juz jeruk. Hek ya hafai, "In kuntum afala ta'qilun ta'lamun." Ni keudeh bak juz jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyahtalifun." "Wa mamati ayyahtalifun," meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talipun." Mai maté yah, yah talipun. Nah, nyan tapeugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpukat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Nah, nyan peugöt lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyan. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang, ya, meunan. Nyan lomba nyan peugöt. Peue tan lomba lom tapeugöt teungku, lomba peugöt lomba lagèe semacam cerdas cermat. Aneuk miet peugöt cerdas cermat tentang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam. Ahli nyang peureulèe tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup peunteng, ya, kan? Ha, sifeut 20, padum geubagi. Ha, kan? Ha, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang peunteng. Ali nyan bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha lakèe meu'ah, abu-abu ureueng chik lôn tuan. Tapeugöt lomba cit sigoe nyang tuha-tuha. Man peue lomba ureueng tuha-tuha teungku nyang ka tuha-tuha bacut na, nyang ka na cucoe. Peue ta lomba teungku, lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta-eu jeuet keu peue hai? Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igob pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teuh keuneuk pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC keuh. Nyan habéh gura na teuh pajoh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureujoh-reujoh ya bah. Nyan peugöt nyang lomba. Bila peureulèe nyang kamoe tuha-tuha nyan lomba doa manoe junub sigoe. Nyan jeuet tatéh lam kawan nyoe. Kadang that ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat ié kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dong kung keuli. Pane na geutat treb ka hantom keudong lagèe-lagèe nyan. Seulama keunong gula aku. Hana kutu'oh peugah lé. Beuklam lé kiban sigoe ka keuroh. Man doa ka tuwoe aku. Alah ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke? Ya, tapeugöt lomba-lomba meunan sigoe. Peugöt lomba. Ya, habéh peugöt lomba-lomba macam, lomba hafai Quran macam. Dunia tapeugöt. Itu rasa syukur geutanyoe. Bèk lomba ke 17 Agustus. Nyang lomba nyang kena 17 Agustus meusaboh jeuet keu lomba. Lomba cit, oh ma ya Allah, teungku, rot keu martabat geutanyoe. Ureueng inong lomba tarék tambang. Na neueu watèe 17 Agustus. Ureueng inong tarék tambang. Nyang tarék tambang nyan pih, ya Allah, teungku, tuboh ubé-bé lé speaker nyan rayeuk. Keunong iluweue lé jing lom geutarék tambang, i gobnyan lélé ngon tarék tambang, tambang nyoe habéh cok igob. Itanyoe tambang minyeuk na, dumpeue na, itanyoe tambang méuh na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na, seumén na, itanyoe habéh cok igob tambang nyoe. Itanyoe ka keulareng ngon tarék tambang. Bak tarék nyang rubah lé, bum lé rubah. Ureueng agam dong inan TikTok awak nyan saboh-saboh kamera. Ya syen di kamera. Meujungkat teurubah mu maki gulangét keudeh. Meusilak rok-rok. Meunyoe na iluweue lé jing, meunyoe hana iluweue lé jing ci neubayang. Ladôm sip iluweue dalam dan geusok geujak keunan ngon rok nyan. Bum teurubah meusilak nyan. Ieu lé awak nyan ipeuék bak TikTok. Ramé-ramé ureueng kalon. Lakoe pih uma meugom bangai lakoe. Meukawen bak jeulamé sidroe teuh nonton ramé-ramé. Meukeumbangai that lakoe. Lomba makan keurupuk, nyan lomba pane? Dubnoe ka 79 thon Indonesia merdeka, mantong lomba makan keurupuk. Igob ka lomba yek u langét, dum itanyoe lélé ngon pajoh keurupuk. Lai keurupuk, rot keurupuk, agée kaméng rot geuong keurundong. Jaroe likot, nyan lomba. Pasoe lam guni ureueng, gulé-gulé nan lam guni. Tanyoe ureueng Aceh han jra-jra lé lam guni. Watèe darurat militer lam guni, peutamong watèe ka merdeka pih keu lam guni lom lôb. Alah, hai bangai eu. Hana ubah-ubah bangai. Ubuet nyan teuh mantong lôb-lôb lam guni. Icok lé gak meuipuah, nyang keujeuet ureueng Aceh nyang keunyoe, ukeue icok lé, pasoe lé lam guni. Nyoe neupreh ukeue nyoe, ukeue nyoe na lom nyang modal pasoe-pasoe lam guni. Nyoe teungoh prang lom tanyoe. Mah na prang di Palestina ngon awak Israel, igob ngon rudal, ngon bom jih, bum, ngon basokai muprang. Itanyoe ngon TikTok, pap ma ku ma, ma, itu biasa bak TikTok. Angka nyan muprang. Nyoe ka teungoh teumeunak-teumeunak lé, nyang neupreh teukeue pulo-pulo lam guni lam preh neu nyoe ta lôn peugah. Meupulo-pulo lam guni lam nyoe preh mupoh lom. Abu Tumin ka lheueh geukheun uroe watèe terakhir. Kenapa? Neupreh ukeue trok bak ulama nyang poh ureueng Aceh, ulama Aceh, ureueng Aceh kheun Abu Tumin. Neupreh ulama poh. Uroe nyoe tingkat meuninggai ulama na nyang ka seunang até. Seunang até wak peulinggai ulama. Tanyoe beunci keu ulama, hati-hati. Inna unasan yadkhulul jannah majanan. Na ureueng geucok meunan ju geupulop lam syeuruga hana geupareksa sapeue, geukheun lé Nabi. Geutanyong lé sahabat, qalu, "Man hum ya Rasul?" Soe ya Rasul? Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureueng na cinta keu ulama lam até, beu ôk theh cinta keu ulama. Jih lam syeuruga geupulop itu hana geupareksa. Ilôn baroesa meulinggai tusôb, ipeuleumah bak HP, bak TikTok lôn kalon. Ilôn hana TikTok, hana peue nak seutôt kèe bak TikTok, maté neuh han teumeung. Kukalon ipeuleumah lé gob, Teungku, na ureuëng nyang dub meuribèe ureuëng jak bak tusôb, na ureuëng cacat ka na, meu-eu-meu-eu geulang kawa ramé, na geujak cit. Masya Allah, nyan ban cinta geuh keu ulama. Nyoe keuh model-model nyoe geupeulôp lam syeuruga, majanan geupeulôp ju lam syeuruga tanpa geupeuriksa. Bighairi hisab, hana peuriksa sapeue. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na manusia geupeugah Nabi geupeulôp lam neuraka geusumpah maju hana peuriksa. Geutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasul? Soe awaknyan ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang benci keu ulama beuôk thèe. Benci keu ulama, jih geucok geusumpom lam nura. Nyang leubeh bahaya uroe nyoe Teungku, hana geupeuleumah tapeugah, "Ka lheueh kuteunak ulama, ka lheueh kukheun keu ulama," hana irot babah, hana geucikok akhi. Tapi na bahaya nyang leubeh luar biasa nyang hana tateupeue. Beuneuteupeu, na lam kitab, na lam hadis, ureuëng nyang benci keu ulama nyan cre ngon peurumoh, cre nikah. Cre nikah jih. Jih teunak ulama Teungku nyang rumoh ngon peurumoh jih, nyan ka meuzina ngon peurumoh, pakon ka cre nikah awaknyan dua. Paki ureuëng teunak-teunak keu ulama. Meutameutina seumeu udeb teuh. Uroe jih kan nyang teunak ulama blah déh laôt, tapi keudroe ureuëng nyan sagai nyang teunak-teunak ulama. Inoe blah ranoe laôt na sidroe. Rupanya awaknyan sukses bak teumeunak. Bahkan geutak ramé murid ka uroe nyan. Nyang meusapa-sapa sabé-sabé teumeunak nyan sang na reuncana. Nyan mandum salah. Abu Mudi salah, Tusôb salah. Soe cit nyang beutôi? Ma jih ngon yah jih nyang beutôi. Cit tanyong siat. Soe nyang beutôi? Meunyoe dub nan ureuëng salah, Abu Tumin salah, Abu Manan Blang Jruen salah. Iji nyang salah peusalah ulama nyan sabé-sabé ulama geuhai bangai. Meusi peusalah Abu Mudi, Abu Mudi. Soe tukang kheun salah? Abu Kuta Krueng salah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi ka salah. Abu Kuta Krueng kheun. Nyoe kan Abu lam laôt kheun. Peue Abu ram jadah. Nyan neupreh nyang ukeue, kèe-kèe teunak. Nyan teunak lôn teuma. Hanjeuet peugah sapeue lé Aceh. Nyang peusalah Abu Kuta Krueng, Abu lam Krueng ideh, meulang Krueng hai geuteungoh, gobnyan nyang peusalah Abu Kuta Krueng. Puta ka uroe nyoe. Nyan, keulah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peulaén hadih, hadih kuat. Na hadih, hadih kuat. Nyan ipeugah lé hadih kuat, hadih nyan laén. Na hadih kuat kon tanyoe peugah Teungku, ngon geutanyoe nampak tinggai. Ya, meunyoe meunan nyang peusalah ulama, ulama. Bèk tapeusalah lé tanyoe. Tanyoe haba ulama Teungku kan, hana tupat. Ulama nyoe na saboh ileumèe geupeugah lé Allah nyang hana muphom geutanyoe. Neu-eu lôn peugah saboh ceurita. Nyoe dakwah lôn meuwèt-wèt malam nyoe. Kuteupeue Teungku, cit dakwah ku meuwèt-wèt, panah ku. Han paih aju kudakwah malam nyoe. Cit keuneuk peugah nyan teubak lam até ku. Adak keu mulod, enteuk-enteuk meunyoe deungoe po-po dua watèe kupeugah. Sidroe aneuk miet muda mi kan geuceurita lam kitab. Sidroe aneuk miet muda susah that-that udeb. Cukup brat susah. Artinya peue-peue nyang ipeubuet kon mandum Teungku. Meunyoe basa tanyoe imeukat kon, imeutani kon, sapeue kon, susah udeb. Rupanya watèe ka susah that nyan ka meuthon-thon udeb susah, bak saboh uroe ibeudôh aneuk muda nyan ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya. Meunyoe basa tanyoe lakèe meu'ah, meunyoe tanyoe i Bireuen almarhum Abu Tu, keudéh bak Tu jak. Watèe ijak bak ulama nyan, itanyong bak ulama nyan, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nyoe pat. Lôn Abu cukup susah udeb. Lôn meutani kon, lôn meukat kon, lôn jak u laôt kon," meunyoe basa tanyoe. "Cukup susah dalam pekerjaan. Hai tem na laba meusigoe. Aci Abu kalon sigoe lôn nyoe peue ta buet nyang cocok lôn peubuet." Nyang keujeuet ka na kitab Tajul Muluk uroe nyoe kan? Lam kitab Tajul Muluk nyan na. Rumoh ilmu al-falak, ilmu falak. Rupanya geubeudôh Abu nyan geutanyong bak jih snab, ngeugulop teuk kitab. Watèe gulop kitab, geu-eu teuk lé Abu peukeurjaan jih, geukheun lé Abu bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuwah, gata nyang cocok tapeubuet kan jeuet keu peurampok." Jeuet keu peurampok. Teuingat aneuk muda nyan, "Peue salah kudeungoe lôn?" Itanyong Abu ulang sigoe teuk, "Peurampok aneuk." Sigoe teuk Abu ulang, "Ilôn peue ta buet nyang cocok?" "Keu peurampok." Teuingat ka lhèe goe geuulang-ulang peurampok goe. I beudah aneuk muda nyan dudoe han ék pike lé, lakée idin jak woe u rumoh. Trok u rumoh 3 minggu han teungeut lé. Kiban cara tajak bak ulama geuyue tanyoe beujeuet keu sineuk haba ulama kan ku aneh. Aneh haba ulama. Watée lahé geuyue, watée taeu bahasa lahé, salah tanyoe yue. Keu peurampok geuyue, sang-sang ka hana gét. Gata aneuk beujeuet keu peurampok. Rupanya ka 3 minggu hana teungeut malam, teuingat, alah bah kutamong peurampok keudeh. Dosa, dosa geuh nyan. Tanyoe asai ka dosa, cit ka dosa gob. Entée pahala sagai keu tanyoe. Rupanya beudôh aneuk muda nyan jak lamar lah jeuet keu peurampok. Meunyoe bahasa di Jakarta na peurampok nyang paling ditakuti, keulompok kapak merah. Keulompok kapak merah. Paleng yo. Beudôh jak tamong teuk peurampok nyan. Watée jak bak peurampok nyan, ipeugah lôn keuneuk tamong peurampok. Ikheun lé bos peurampok. Ikah barô kamoe teurimong jeuet keu anggota lôn, syarat jih bék na kasih sayang keupada ureuëng. Han jeuet sayang-sayang, meunyoe kuyue poh, poh maté, ka jeuet. Pike lé aneuk muda nyan, meunyoe han kudem meunan, hai teurimong lôn jeuet keu peurampok. Seudangkan abu geuyue jeuet lôn keu peurampok. Ka keuh ikheun lé aneuk muda nyan jeuet, siap, siap. Tamong teuk peurampok. Dua uroe jih jeuet keu peurampok. Rupanya bak saboh uroe lewat ureuëng meukat méuh geujak ba méuh teungku. Ureuëng meukat peudagang méuh. Nyoe basa tanyoe ureuëng meukat méuh woe Medan lah geujak cok barang. Geupuwoe teuk méuh cukôp le. Ibeudôh peurampok nyan itreun bak jalan, iteumeung awak meukat méuh nyoe. Icok méuh-méuh ureuëng-ureuëng teungku ipeuék lam glé. Nyoe basa tanyoe sikhan umpang geutak jai méuh teungku. Jikat ureuëng meukat méuh jaroe u likot. Troh lam glé keudeh idong mandum peurampok-peurampok nyan, kareuna bak masa nyan peudeueng ku. Meunyoe jinoe kon beudé kan? Meunyoe jinoe kon beudé seunjata. Jameun peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng ku. Rupanya ikheun lé bos peurampok bak aneuk muda nyan, i sampéng bos idong. Ikheun bak lé bos peurampok, "Hai aneuk muda, nyoe pat peudeueng mat." Imat peudeueng. Uroe nyoe tugaih kah peurtama dalam keulompok kamoe. Koh takue ureuëng meukat méuh nyoe supaya gadôh jijak. Méuh ka ipeuduek sampéng nyan. Cok peudeueng preh tiga nyan. Bayeue komandan ni bos si ka putôh takue. Brrrr, iplueng mandum teungku. Komandan hinan, bos hinan mati. Ibeudôh aneuk muda nyan iploh ureuëng meukat méuh bunoe teungku. Méuh cukôp jai sajan keuh? Rupanya geukheun lé ureuëng meukat méuh nyan nyang irampok bunoe. Geukheun lé gobnyan, "Wahai aneuk muda, terima kasih. Gara-gara kah uroe nyoe seulamat dua macam bak lôn. Dua peue seulamat bak lôn. Kon hanya nyawöng lôn nyang ka peuseulamat." Teukeujot aneuk muda nyan, "Pakon?" "Nyang peurtama kah ka peuseulamat nyawöng lôn, nyang keudua kah ka peuseulamat hareuta lôn. Nyoe hareuta lôn, méuh lôn nyoe, nyawöng lôn uroe nyoe dak sangkira jeuet kubagi, payah kubagi keu kah. Tabagi dua teuh nyawöng, tapi nyawöng hana pat bagi. Nyang na pat bagi hareuta nyoe. Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi dua." Saboh kalak sikhan umpang teungku, geucok méuh nyan geubagi dua, geujok keu jih kareuna ka ipeuseulamat nyawöng. Icok lé aneuk muda nyoe, ka haleue teungku. Aneuk gata gob jok, ka haleue. Geutak jai méuh nyan. Ipuwoe lé jih, ipeugét keu useuha, jeuet keu ureuëng peungusaha kaya raya aneuk muda nyan. Watée ka kaya jih bak saboh uroe iduek jireunungi, nyoe keukayaan lôn nyoe gara-gara lôn geuyue lé abu jih, Ahmad Al-Khazriyah, ulama jih geuyue jeuet lôn keu, ya, nyan hikmah ulama peugét. Peurampok hana meurampok lé, jih kaya. Nyang keujeuet hikmah ata ulama yue nyoe ék pike teungku. Bak haba, bak tadeungoe nu. Sabab pakon ka lheueh keujadian Nabi Musa ngon Nabi Khidir, nan deungoe ceurita. Nabi Khidir pernah geuceukak aneuk miet, ku aneuk miet ubeut geuceukak maté. Geupeureuloh kapai gob lé Nabi Khidir. Seucara syariat salah, teungku, aneuk manyak ubé ôk geujak ceukak maté lé Nabi Khidir. Tapi dudoe teuh geutanyong geupeugah lé Nabi Khidir bak Nabi Musa, "Aneuk manyak nyoe sangkira udeb jih leubeh bahaya jih daripada Fir'aun, maka manyak kon payah lôn poh maté." Geuteupeue lé Nabi Khidir. Maka bak teungku-teungku, teungku na geupeugét meunan lé Allah. Soe nyang pidato inoe ureuëng Bireuen, keu na sidroe soe Teungku RK? Teungku RK nyang jibuli habis-habisan bak TikTok mandum kheun keu gobnyan. Lôn teuingat that watée geukheun lé Teungku RK, jameun ka uroe jih awai. Gara-gara teupèh kanot bu keuh, ka teunak kèe ka duek-duek beudôk. Kapreh ukeue, kapreh. Ukeue na konser lom di Banda Aceh, leubeh rayeuk, kapreh. Nyan kheun Teungku RK awai. Tapi teunyata teubukti baroesa ata nyang kheun. Nyan, ipeuduek baroesa lam rangka menyambut 1 Muharram konser ipeuduek. Nyang ka ata Teungku RK peugah neueu trok geupeugah Tuhan. Taeu meunan-meunan nyang keuramat geuh. Hom bak lôn keuramat nyan. Droeneuh neupreh-preh keuramat lôn lom sagai. Trok. Geupeutroh lé Allah. Apalagi ulama, ulama nyan troh. Entah taeu cara lahé nyoe meunan, tapi teugeuyue beulaén. Maka lagée baroesa neukalon, Tusop almarhum, Allahumma ghfir lahu, Tusop. Hana ulama-ulama laén di Aceh geutem nyang droe mencalonkan keu waki gubernur pih jeuet, geujak ék cit baroesa. Han tatueng inoe, sangkira lewat gobnyan baroesa panyang umu, han itueng lé ureuëng Aceh. Maka han itueng geukheun lé Allah, han katueng teuh kujok ulama, kucok pulang lé lôn. Ha, neu tanda tanyoe han tatueng lé ureuëng alim. Han tatueng lé ureuëng. Maka teutroh ureuëng-ureuëng bangai nyan tatu, nyang keu hadih-hadih Nabi nunggu, troh nyan. Fa aftau, singoh teuh tatanyong fatwa, nyan fa aftau bi ghairi ilmin, ibi fatwa ngon hana ilmu. Nyang yo teuh bak ujong, dhallu wa adhallu, sesat dan menyesatkan. Lagée haba ureuëng inong uroe nyoe, teutrok lakoe nyang meutupi mija kreueng, "Hai, kulong teungku, hana selera aku." Kiban cit nyang selera kah, meungon Pajero Sport geujak. Hantang teungku ban ka mija kreueng, hana tanya lé ija kreueng. Saban cit ngon awaknyan soi luweue. Man beda i luwa teuka ija. Nyoe, hai kapala aku nyoe rôh teubiet su ku hana gak tiga. Nyan, ban han katueng ku, hai. Sidroe ureuëng inong kôb tari nunggu meutrok teuh lakoe cukôp malém. Hai tueng jih, hai tueng lakoe nyan. Nyan, lôn tanyong bak droeneuh, peue teungku nyan hana raseuki, peue sinong nyan nyang rugoe? Sinong nyan geuneuk peurugoe Tuhan. Sinong nyan hai trok, teuh trok ureuëng saleh, hai tueng. Teuh dudoe meutrok teuh aneuk muda laén nyang hana saleh. Ganteng, kaya, meutatueng teuk, meukawen limong boh aneuk miet meukawen ngon si gam nyan. Ban limong boh aneuk miet barô tiep uroe tiep malam. Ipoh sabe teungku, macam ipeugét, isiksa. Alheuh nyan lakoe iseulingkuh sabe, barô curhat bak HP. Bak curhat bak HP. Peuék bak Facebook. Nyang kalon di teungku-teungku sidroe lam kawan curhat bak teungku. Man na keujadian teungku, dum ngon lôn. Icurhat, bak lôn icurhat. Teungku, lôn teungku kan, kok seungsara teungku udeb lôn, sabe lakoe lôn pulen teungku, meunyeusal lôn meukawen ngon gobnyan teungku. Uroe jéh teungku watée lôn jak beuet di gampông, na cit teungku nyang galak keu lôn, han kutem teungku, kareuna lôn cinta keu gobnyan, kareuna gobnyan leubeh ganteng dari teungku nyan. Tapi uroe nyoe dak ganteng-ganteng ngon paih kugantueng keu teungku. Lôn meunyeusal teungku. Tolonglah teungku, lôn hana lé ngon gobnyan uroe nyoe teungku. Lôn ka meunyeusal teungku, mitalah laén nyang bisa meunjadi imam keu lôn. Peue imum meumakmum na soe teutap lé droeneuh? Tatanyong teuk padum boh ka aneuk, limong teungku, limong boh aneuk, alai ka, nasi ka lé jadi bubur ka jeuet keu seulendai kuto. Barô meunyeusal, limong boh aneuk barô meunyeusal. Uroe jéh awai jih han tatueng. Tanyoe lagée nyang geupeugah Tuhan ukeue. Teutrok ureuëng malém han tatueng, teududoe ié ureuëng laén, 5 thon imat lé jih, barô meunyeusal. Adak meukeuteupeue meunoe uroe jéh teungku, kupiléh kaya lét ma keujak lé. Nyan edit bacut nyan. Bék jibuli kée lom hai kuteun. Nyan kala. Man barô meunyeusal, keupeue meunyeusal? Aneuk ka limong boh, 5 thon ka. Barô man teulah gurée jéh bulan, rupanya sapeue. Ha, idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah. Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyan preh hanco sagai. Ya, nyang bak ahli han tajok uroe nyoe. Ya, ureuëng Aceh han geutueng lé ureuëng gét uroe nyoe rupanya. Le, hai kon mandum, tapi keubanyakan lagée nyan. Teutrok ureuëng gét hai tueng. Meusi teungku-teungku geuneuk ék keu caleg, teungku geuneuk ék keu caleg. Na ureuëng kheun, "Alah, peue ka piléh teungku? Saban cit ngon awak nyan, ngon awak nyang kana. Teuh adak teungku pih saban ngon awak nyan." Adak meudeh meunyoe saban geupiléh teungku sigoe maba ata saban. Tapi han cit pakon hana piléh meunyoe saban. Han, ikai ngon teungku han. Nyan, nyan geukirém peumimpin zalim lé Allah nyan meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kita tidak pandai bersyukur kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita mi, ureuëng hana tu'oh syukur kepada Allah. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Kena, surat Al-Maidah na lam Quran kan? Maidah itu hidangan maknanya. Hidangan Al-Maidah. Rupanya na saboh kaum jameun masa Nabi Musa namanya kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun, umat Nabi Musa. Ibeudôh kaum Hawariyun nyoe ijak bak Nabi Musa. Jak peugah bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat, neutulông meudoa sigoe bak Tuhan, neulakée bak Allah kan, beugeupeutrön hidangan masakan makanan dari langét. I kamoe sang meunyoe geupeutrön makanan dari langét, i kamoe sang meutamah taat kamoe. Kamoe lam ibadat sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe kamoe lam meuseujid sabe-sabe, sabab meunyoe na makanan, nyoe bak tamita makanan susah that, hék that bak tamita raseuki Musa eu. Meudoalah bak Tuhan." Geuyue meudoa bak Tuhan beutrön hidangan dari kaum Hawariyun. Bak watée nyan Nabi Musa neukheun, "Meunyoe lagée nyan buka puasa." Puasa, geuyue puasa Nabi Musa, puasa awaknyan. Watée ka abéh puasa mandum, aléh 40 uroe puasa, berdoalah Nabi Musa. Aci neudeungoe doa Nabi Musa. Nyoe meunyoe tadeungoe doa nyoe, meunyoe taboh makna Teungku sang lôn pribadi, arab han tajeuet kheun doa nyan yo teuh, walaupun doa nyan na lam Quran. Tapi yo teuh nyoe keujadian. Peue doa Nabi Musa? ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Rabbana, wahai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutrön ya Allah dari langét keupada kamoe, maidatan, hidangan ya Allah. Neupeutrön keu kamoe hidangan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Mudah-mudahan makanan nyang neupeutrön nyan ya Allah beujeuet uroe keubahagiaan, jeuet keu uroe raya keupada kamoe, li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe ya Allah, kamoe dan aneuk-aneuk cucoe kamoe ya Allah, beujeuet keu uroe keubahagiaan. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wa ayatan minka ya Allah, saboh tanda-tanda daripada kekuasaan Droeneuh ya Allah. Warzuqna ya Allah, neubi keu kamoe ya Allah rezeki. Anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sigét-gét pemberi, wa anta khairur raziqin. Droeneuh ya Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Lheueh geumeudoa nyan lé Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, peue geujaweueb lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa eu, lôn akan lôn peutrön keupada gata. Nyan geujaweueb, "Inni munazziluha alaikum." Aku akan turunkan di atas kalian. Ya, tapi faman yakfur ba'du minkum. Siapa saja yang kufur setelah kuberikan, watée lheueh kubi jih kufur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, azaban la u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeueb lôn peutrön keu awaknyan meunyoe hana tu'oh syukur, azeueb yang tidak pernah kuturunkan di dalam alam ini. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lam alam nyoe, galom pernah keujadian basa tanyoe. Watée nyan, masa Nabi, kapreh beuh, meunyoe hana katu'oh syukur. Nyan, ni, itanyoe lagée haba bunoe, hana tu'oh syukur. Tapeugét lomba-lomba keudroe teuh dong memperingati kemerdekaan, lomba ék pineung, lomba macam-macam nyang hana faedah keu agama. Faman yakfur ba'du minkum, ka kufur kan? Preh. Inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb gata saboh azeueb nyang hantom pernah ikalon lam alam. Rupanya mi eu lheueh geumeudoa meunan, Nabi Musa geutanyong bak ureuëng sampéng dong, kiban. Tuhan meunoe geupeugah, Allah meunoe geupeugah. Meunyoe hana tu'oh syukur, geupeutrön azeueb nyang cukup brat paki. Na nyang lam kawan kayo, na nyang peugah lam kawan, "Musa, bék jadeh. Hana jadeh lakée hidangan dari langét." Tapi na nyang batat-batat lam kawan, "Lakée aju keudeh, Musa." Alah, dudoe taeun teuk. Kana meunan bahasa. Rupanya ilakée, titab ilakée. Meugeupeutrön lé Allah. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, peusapat ureuëng-ureuëng nyang meulakée nyan mandum nyang hawa lagée nyan yue dong bak lapangan." Beudôh jak dong bak lapangan. Rupanya geukalon lé Nabi Musa di langét na awan hitam meutamon. Rupanya sab awan hitam nyan bacut-bacut lagée itreun. Rupanya ban itreun ku meja itreun. Meja panyang meja. Ateueh meja nyan punoh makanan-makanan nyang nikmat. Meja nyan meugom nunggu, meugom meja, tapi hana roh. Meunyoe basa tanyoe aki keudeh u langét, nyoe meja keunoe u yup. Makanan inoe meusapat mandum, hana roh nunggu. Rupanya watée itreun ka miyueb, rupanya ibalek meja nyan bacut-bacut. Sab, balek meja. Meuteudong teuk meja nunggu. Sare teudong meja bak lapangan. Geukheun lé Allah Taala, "Jak pajoh." Meusapat ureuëng mandum, watée ka meusapat mandum geukheun lé Nabi Musa. Soe nyang paleng saleh lam kawan, soe nyang paleng taat lam kawan, silakan pertama kali untuk membukanya. Ureuëng meukalon-kalon ureuëng soe nyang leubeh saleh. Dudoe ureuëng kheun lam kawan, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Gatalah ureuëng nyang berhak pertama kali untuk membukanya." Geubeudôh Nabi Musa barang nyan, teungku, nyang makanan nyan teutôp ngon sangée mandum. Watée geumat sangée lé Nabi Musa, geubaca doa lé Nabi Musa, "Bismillahi khairur raziqin." Doa buka sangée. Na tom neukheun-kheun nyan? Nyan beuneukheun. Watée buka sangée, kheun nyan, "Bismillahi khairur raziqin." Bismillah, dengan nama Allah. Bismillahi khairun, dengan nama Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nya, bismillahi khairur raziqin. Watée buka sangée, tapi sangée droe, bék sangée gob. Nyoe bék teubayang hal laén, teuka buka sangée peue laén, nyoe kon sangée biet-biet lôn peugah, sangée makanan, keunan rumoh tanyoe tôp ateueh meja kan, nyang teutôp-teutôp. Ha, teuma ilôn teungku hana sangée geutôp ngon ija, nyan meunan jeuet cit, "Bismillahi khairur raziqin," buka tutôp. Rupanya ka geukheun Nabi Musa, "Silakan, pajoh deuh, pajoh." Mangat that-that makanan, ata dari syurga geupeutrön lé Allah. Pajoh umat Nabi Musa, oh, ma meunyoe basa tanyoe, pajoh geuagak troe ju. Le makanan nyan, pajoh makanan nyan, nyang sakét-sakét puléh, teungku. Nyang pajoh makanan nyan, nyang sakét puléh, nyang keunong-keunong stroke ka puléh, nyang darah maméh hana lé ka darah masen nyan. Nyang darah tinggi ka itrön. Ureuëng nyang hana lagak-lagak barokon tehi, geuh nyang buta ka teubleuet mata. Rupanya hikmah makanan nyan, makanan syurga. Ureuëng nyang hana lagak-lagak ka ubé lagak-lagak, kub tari-tari. Rupanya tiep uroe, teuk dan na dua uroe sigoe geupeutrön lé Allah makanan nyan. Jak lé ureuëng bak lapangan. Teuk na dua uroe lheueng trön lé lom. Rupanya watée ka trön-trön meunan, teungku, na ureuëng meusu lam kawan. Putai kheun. Musa, nyoe pat. Hai tapajoh ata thot. Tapi ata thot sabé lagée Musa. Hana nyang laén meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa ureuëng Aceh, tangkho lé Musa ata thot. Nah, ni kana kan? Meusti gelong dakwah malam nyoe. Meunyoe kupeugah cerita lahé Nabi sabé, na nyang keu lagak, jameun binyan cerita. Lahé Nabi teutap 12 Rabiul Awal. Beulaén bacut neuceurita teungku. Kiban dan neupeugah lahé Nabi 17 Agustus tapeugah. Ipoh teuh lé gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keubak ikheun meunan. Musa, peue hana nyang laén ata-ata thot sabé? Neujaweueb lé Allah bak Nabi Musa. Musa, nyan ka mulai. Keu ka? Eunteuk kubi hana itu'oh syukur, keu ka lheueh kupeugah, "La in syakartum la azidannakum," meunyoe syukur kutamah, "wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," meunyoe hana itu'oh, meunyoe jikufur preh azab lôn, keu ka kupeugah, "Inni faman yakfur ba'du minkum," meunyoe jikufur teuh lheueh kubi, "fa inni u'adzibuha azaban." Rupanya teungku, ata nyang geupeutrön nyan kareuna imeusu lam kawan meunan geuheuntikan lé Allah Taala. Tapi na saboh seujarah teungku kon geuheuntikan sama seukali. Dudoe geupeutrön lé Allah 40 uroe sigoe. Barokon 2 uroe sigoe geupeutrön. Nyoe mulai geupeutrön 40 uroe sigoe. Rupanya mantong cit na nyang kawan, na nyang karu, na nyang mupake, hana syukur keupada nikmat, geuheuntikan sama seukali lé Allah, hana geupeutrön lé ju. Langsong hana geupeutrön lé. Dan óh lheueh hana geupeutrön teungku nyang luar biasa lom, azab Allah geubuktikan. Umat Nabi Musa nyang geupeugah keu bui lé Tuhan. Meujeuet keu bui mandum, mandum jeuet keu bui teungku. Ho nyang geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Nyang barokon geuchik, i geuchik nyan pih ka jeuet keu bui. Nyang barokon camat, camat nyan pih bui. Nyang bupati, bupati bui. Watée nyan, ka watée nyoe bék salah. Nyang teungku imum barokon, imum bui. Nyang teungku pidato barokon, bui. Pokok jih ka jeuet bui, masanya, masanya. Hai mutu jih payah tapeugah meunan, bék meuramah kée sidroe. Nyoe pala aku mulai, nyoe dakwah ka hana jih geuh lé. Peugah lé ureuëng peue teungku hana geuh haba, nyang geuh haba ka ék kah ka peugah. Hana adab, jih sang meuadab that. Lagée barokon nyang peugah adab ini itu, dudoe jih tukang teunak-teunak ulama. Punggong. Ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, meujeuet keubui mandum. Na saboh seujarah geupeugah kan 7 uroe udeb awaknyan. Na seujarah saboh teuk Teungku, 40 uroe udeb awaknyan. Jeuet keubui nyan 40 uroe. Tapi ada satu sejarah mengatakan 40 tahun. 40 thon bui nyan inan wék-wék nan. Bui, di bui nyan pih hana ituri droe, ka jeuet keubui. Inan ju jimeurak-rak, meunyoe basa tanyoe ureueng Aceh, inan jimeuék-ék, inan agam inan ju. Maka bui brok that-that bui. Meunyoe kheun tusôb, that geutat ingat lôn kheun tusôb, meunyoe bui brok akai, ha, kan? Hana that parah bui, kan? Ha, tapi meunyoe ureueng lagèe bui nyang cukup parah. Peugah lé, nyoe tusôb, almarhum tusôb, eh? Ha, meunyoe bui ban ka tapageue, tapeugah tembok, ha, jiék. Tapi meunyoe ureueng lagèe akai bui, tapeugah tembok, ha, leupah ék, ikueh rakyueb ilôb. Ha, meunan. Rupanya ka jeuet keubui 40 thon, na nyang peugah 40 thon jeuet keubui, dudoe geupeumaté Tuhan. Maté mandum dalam keuadaan jeuet keubui. Aci neukalon tanyoe cerita, tanyoe puta nyan, puta bala jih. Lhèe macam bala geubri Tuhan gara-gara tidak pandai bersyukur. Yang pertama, makanan nyang geupeutreun, nikmat nyang geupeutreun geuhentikan lé Allah, geucabot nikmat. Satu, mereka tidak pandai bersyukur. Yang kedua, geupeuhina, geupeugah keubui Tuhan. Nyang keulhèe, geupeumaté lé Allah dalam keadaan hina, dalam keadaan jeuet keubui. Uroe nyoe meunyoe takalon Aceh nyoe, nyoe lagèe nyan keujadian peue kon? Ci jaweueb sigoe. Nyoe. Nyang pertama, nikmat geucabot. Ci neukalon tanyoe di Aceh, puta nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom neudeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, sejahtera. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah Teungku termasuk raja yang terkaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribèe boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Itanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak hansét bak Facebook, iteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid iteunak bupati. Limong boh moto, tapi neu-eu Raja Brunei, meureutoh boh moto trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe i Aceh uroe nyoe ci neukalon puta nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk, minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah ka na sampoe peuleumah ureueng nyan sambui ureueng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagèe talakèe bak galon limpap nyan. Payah pakèk barcode. Ilôn sampoe kuyue peugah bak barcode bak gob, "Watèe na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, eunteuk taneuk jak siuroe. Ilôn kujak-jak, kujak keudeh sampoe kali nyoe han kujak lé nyoe. Teuk taneuk jak, teuk taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak iho Meulaboh, iho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakèe cit meuibi nyan. Lé teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku. Na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma kali ukeue. Minyeuk hana bak tanyoe, tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watèe taék rak geumpang iho taneuk jak u Meulaboh, na sungai, Sungai Mas keudeh nunggu meuh. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas, tapi eunteuk tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi eunteuk taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, Mas Joko, Mas Paijo dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Alèh nyan teuh taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, PIM, pupuk Iskandar Muda. Teuh taeu ureueng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, teuh pakai semen, ka semen gob tanyoe. Semen tanyoe tatuho tan iba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureueng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureueng inong teuh magun ka hana gas. Eunteuk dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagèe aneuk miet SD tamong rumoh sikula. Tabung gas bak jaroe. Nyang habéh gura watèe antri nyan ureueng inong ikeue mandum. Alèh nyan bak teungoh-teungoh na ureueng agam, ka geudong ureueng agam tabung gas bak jaroe. Ilikot ureueng inong. Watèe siap maju gobnyan lalè keu ureueng agam teungoh geudong, itulak lé ureueng inong likot. Maju bak, puam, puam geudong keudeh. Arab beureutoh tabung gas. Rupanya ka iék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureueng inong ka meutulak-tulak meunan. Itulak maju keunak, mundur keunak, lagèe filem Dono geuh. Eunteuk teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet dari lôn baru kupeugah. Keu lôn beungèh. Nyan neukalon, dumpeue na i tanyoe, pupuk na i tanyoe, tapi hana pupuk i tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na i tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Meuh na i tanyoe, tapi tanyoe hana meuh. Nyan neukalon, nikmat. Teuh taeu tajak keunan u blang jruen keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk mi, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hasé meulimpah, neubi lé Allah cit kaya raya." Teubak jih ateueh pipa minyeuk, sang-sang watèe ikheun, "Neubi lé Allah nanggroe Aceh kaya raya." Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan ikeudeh lam dapu ma jih keudeh ilèe. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan, nanggroe Aceh nanggroe keuramat, nanggroe keuramat, ureueng pane keuramat lom, nanggroe Aceh nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureueng Aceh adalah sugèe mulia, bungong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot. Nyang keudua Tiep malam, apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watèe tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampoe uroe nyoe hana kudupa peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun jenis nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wen sebenarnya yang black, oh, na bahasa Inggris je dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe. Yue peutroh, ijih, ijih nyang keubah HP nyan yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh. Teuntèe lé teupeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh nyang pertama nikmat geucabot, nyang keudua hana yum lé bak mata donya. Tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, hana tajeuet deungoe mi, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Tadeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, payah tapinah bagah-bagah." Sampoe trok meunoe, trok bak ilôn, bak uma, ya Allah, bak kudeungoe. Nyan nyang su meupoh-poh nyan. Nyan trok bak meunan lah, ya Allah, Tuhanku. Baroekon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiep ulok tu ureueng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku nyan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok nyan. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk peutungku-peutungku droe keunoe. Meunyoe tamubuet bak TikTok keunoe, jak lét ma keu keudeh. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue jak peugah keu awaknyan. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seurang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyoe malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam, nyan, nyang peuék bak TikTok nyan malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh, dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe, hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilôn sang-sang nyoe sang kira itueng ku di Arab, kumina han kuduek lé Aceh, u Arab waduh droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku ideh. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keunyan sagai beuôt teuk. Meunyoe keu laén cit hana agama, susah that ka udeb nyoe. Nyoe, pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe? Nanggroe makmu neupatéh? Peue patéh tanyoe lam kawan na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah keurupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Nyan dak meugak meukat meuhom, nyan tapeugah nanggroe kaya, keurupuk geuba ranup, ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup nyan. Lheuh pajan meukawen. Gadoh ba ranup. Ah, that pala aku. Haji geupinai. Nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe meuninggai Abu Tusop, meuninggai aneuk, meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, ideh phon ideh kai seumayang nungku. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureueng, ureueng seumayang. Puwoe keunan u Lhèe-Glé, keunan bak Abu, inan Kuta Krueng, inan meuribèe ureueng seumayang. Nyang keu nyan tanda ureueng göt. Puwoe lam Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Lôn barô uroe Jumat, meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awak nyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mi. Langsong geubalah Tuhan, lôn kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureueng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh ku. Ingat ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagèe nyoe cit ju geubalah langsong dah. Boh timon Taiwan ibi bang puwoe rumoh putéh hana mirah mi. Bukai puwoe ka keunan. Ini Tusop meulinggai. Ya kan? Tanyoe na ureueng peugah sampoe malam nyoe, ka nyoe ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureueng, mantong jak ureueng Samadiyah, ureueng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, leu, ai mi meutuan, tem linggai Tusop, breuh, iba, leumo, iba, igop. Tem linggai tanyoe leumo, gadoh, breuh, breuh, ipuwoe lé awak nyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumong leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon pol. Maka rindu teuh beumeunan meulinggai neukalon kan. Ureueng seumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureueng dari Tiro, batèe geuba éh nan panyang batèe, batèe nisan dari Tiro, batèe nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak Tusop. Meulinggai tanyoe leuet tapeusan batèe nisan nyan, nyan gadoh icok lé awak nyan ipeugah keu batèe incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugét lahé, Maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureueng peugét Maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladé. Lôn sagai Bladé Blang. Ka, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureueng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureueng peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Ya, peusapat ureueng kareuna maulud, nyang lagèe malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Galom kan, singoh ha? Ha, ni kalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureueng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum, nyang lagèe tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeut lagèe tanyoe, ié aqua, na kueh ilèe phon, keu singoh khauri beusimpan singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan, wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan, bèk mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, Ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as shadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh tanyoe nyang peugét mulod. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, ci neukalon, nyoe tapeugét mulod. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na soe-soe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugét lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusisangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubri ié keu kafé meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubri lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubri lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet neueu malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuh taeu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh, jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo sigoe imeu'en bola teungku nyoe Kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten jih ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kafé leumpap nyan, kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajèe mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na reuncana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet kali bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kafé leumpap nyan. Kafé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mieu kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka tajak haji kan ngon Garuda iba. Padub reutôh droe lé ureueng lam Garuda. Nyan kapai Garuda nyan teungku meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watèe takheun Trump nyan beuet aki. Keu kafé. Nyoe watèe ilôb lam rumoh jih cru juk lam rumoh keudè teungku hana payah meusuet silop, i keudè lam kama jih tinggai tamong keudè. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi, di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilông hinan rumoh mak tuan lông, paih ilikot rumoh mak tuan lông. Geumeukawen gobnyan, tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meureumpok ngon lông, lông i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeue geupeugah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kutupat ilông hantom kujak. Ilông ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bèk meuhi bangai that lông meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyan ka lheueh transit geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watèe kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureueng paleng kaya teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôb. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu, teumpat mulia. Seulaén daripada Ka'bah, peue ta mulia, Teungku? Masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Seulaén daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe. Itu teumpat mulia. Seulaén masjid peue ta mulia, Teungku? Rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureuëng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe po rumoh nyan? Itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureuëng beuet Quran, na ureuëng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin, adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia seulaén daripada masjid, seulaén daripada pesantren, rumoh aneuëk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim, bék salah. Bék ban teupeugah janda sang-sang na aneuëk yatim mandum. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuëk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gét, sabab na aneuëk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuëk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureuëng nyang keunan bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuëk ya, nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alheuh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen. Na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan, na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nah, simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alheuh nyan hai mi meutuwah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia taiteubiet lam babah geutanyoe, nan teupeue? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, pnak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mieu, Abu Tumin kan gurée geutanyoe ulama kan? Ureuëng jihormat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihormat? Ya hormat. Ilôn uri-uri nang teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pi neurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi pi ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Ha, siap, ikheun lé ureuëng laén, bék ka bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom laju bak jaroe. Budah ureuëng geujak com jaroe, geujak gusu umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng, nyoe lakée meuah kan tai jek kan, Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe, tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe, taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom bahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok ju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumé kan. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan neujak sampéng Abu, watée icom jaroe tanyoe tingat, teuka eu lheueh nyan ciret keuh han takheun kan? Pakon icom jaroe lé polisi, kon jih mantong plueng tanyoe. Teh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, keunan lam ayôn pakai meusén ayôn ju siuroe ju inan hinan pajoh bu lam ayôn, teuh sakét ék hinan toh hai teubiet ék namiet. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iek lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé bum, lé salah-salah, iek-iek meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayatoh ék, tayatoh iek, nyaman. Mai lam rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugét lé lakoe. I dalam ka na AC dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagée takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. I tanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watée ngon ma ngon yah di jameun kon AC lam rumoh, AC yup moh. Ya, AC nyan pih teumeung toh aneuk-aneuk na yup moh. Ka teungoh malam ang ing ang ih deuh yue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulôn uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ilok ikan di matang. Nyang na geuba cit u tanoh nyoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia, jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya keu konteks maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagée contoh meunoe, Teungku Imum, nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusi masa jabatan geuh nyan 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe, padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Memang meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan keu tujoh tujoh 14 ka sijuta peuet reutôh droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyoe ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Sai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntée béreh mandum. Na nyang meukurap meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapeubloe keu brok-brok. Ureueng gasien ateueh kompresor geuh hai teumong angén. La angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi geuikat ayôn, bum, la angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. Oh, lôn kamoe, kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe keu that susah meuteubiet. Ureueng kaya hanjeuet. Sineuk ureueng-ureueng gasien nyan. Tanyoe bak lheueh ujeuen nyan, cinta nyang na ujeuen lam hana lé tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupeuleueng-peuleueng ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut, ureueng gasien biasa. Nyan meunoe adak meudakwah poh 2 malam pih jak ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai geuh nyan. Tapi ureuëng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, tageujak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih ku, hanjeuet meujaga, sibuk. Tapi tabé sibuk nyan. Padahai cukup kaya, geumita péng, uroe jih bubek sibuk. Tapi ternyata watée ka le péng, meutamah sibuk. Itu juga sibuk, sibuk mah. Hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Ci neueu tajak bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, bukan? Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Bantur moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Mantap, u uma, kok hebat moto nyoe, sep, teuhah pintoe. Teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera, teungku that treb, ta-eu geutreun. Watée geutreun, sep, rupanya tungkat ilée. Ta-eu ka ijak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureuëng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Trok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureuëng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teugeujok. Lhée krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh, hana meupajoh, pih cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk, peugah haba, beudôh jak woe. Nyan, neueu ureuëng kaya. Sapeue nyang jipajoh? Rupanya dua krek geucok, watée geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng, asam urat. Boh reuteuk, asam urat. Toge, asam urat. Keurupuek muling, hanjeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue hanjeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man ban keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe ka wiyueb. Plek trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that tambah dara geutanyoe hana keunong. Anda peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyang pat sie manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, ka boh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, yôh kok béreh. Ôn ubi bang ngon beulacan, ata ka biasa boh ju. Hana sapeue-sapeue nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju siap peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunet hana pat duek ku. Hana kolesterol. Até lheueh nyan geubeudôh geujeungök keunoe geujeungök keudeh geujak lom tamah leubeh uteue hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh wa. Nyan ureuëng kaya hanjeuet lé nyan. Ineuk na beda teuh ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Ureuëng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Hadirin yang berbahagia, beuklam ka lheueh dakwah simalam, malam nyoe ka tamah simalam teuk. Sebagaimana geusampaikan bunoe, dakwah inoe lhée-lhée malam. Tapi panitia bak geuatu jadwal salah. Malam nyoe Teungku Wahid, meunyoe ta-eu dari segi bahasa Arab, Wahid satu, tapi ternyata mbui dua. Jadi tujuan geutanyoe malam nyoe tajak keunoe peue tujuan mi? Jak deungoe dakwah. Malam nyoe troh keunoe bukan ingin melihat seorang makhluk yang bernama Abdul Wahid. Di hati lain-lain. Nyoe tanyoe jak bak dakwah, tapi golom teuntée tujuan sama. Lôn peugah satu contoh, walaupun teumpat nyoe, teumpat malam nyoe nyang tajak nyoe, teumpat ini teumpat kebaikan. Tapi na ureuëng geujak bak teumpat kebaikan bukan untuk mengambil kebaikan. Tergantung niat. Satu contoh yang paling toe dang-dang tacerita keu Nabi. Ada seorang pemuda, dia berangkat ke Arab Saudi. Ijak u Arab aneuk muda nyan. Setahun lamanya dia tinggal di Arab. Sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Setahun dia tinggal di Amerika. Dari segi teumpat, cit taeu Amerika ngon Arab, soe gét? Gét that Arab. Aneuk muda jak u Arab, ulama geujak u Amerika. Ternyata begitu pulang ke Indonesia, mereka bertemu di bandara. Si pemuda ini bertanya kepada ulama, "Abu," bahasa geutanyoe, "Nyo lôn." "Abu dari mana, Abu?" "Dari Amerika." Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Anda dari mana, Nak?" "Saya dari Arab." Antang ka lagée ku cukup lagak aneuk muda nyan, gét that jih ngon Abu, Abu Amerika geujak. Sehingga aneuk muda nyan dicerita, "Abu, Arab itu ternyata tidak seperti kita bayangkan. Arab yang kita dengar ekstrim sekali di Arab. Cukup ekstrim di Arab." Nanti pun ekstrim ni. Ya, ibu-ibu pakai sendok. Ya, ekstrim. Iya, teumi bahasa geutanyoe ngeri. Ureuëng ceumeucue ikoh jaroe, ada masjid qisas di Jeddah. Yang mencuri dipotong tangan, yang membunuh dibunuh, dipancung lehernya, ngeri that di Arab. Tapi yang aneh, Teungku, yang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu, "Ék nyoe teuma nyoe?" "Bit, bit, na lôn kalon ngon mata ulée, di Arab ada lonte." Geukheun lé Abu, "Aneh. Saya setahun tinggal di Amerika, Amerika itu yang terkenal dengan segala kebebasannya, ternyata di Amerika hana lonte." Ék patéh lé ulée teuh. Han kan? Ikheun lé aneuk muda nyan, "Mustahil Abu, di Amerika hana lonte." Geuseuôt lé Abu, "Hana aneuk meutuwah. Hana mungken Abu." Geujaweueb lé Abu nyan, "Na kateukan di Amerika hana lonte? Seubab lôn kujak u Amerika kon kuwak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kuwak seutôt di mana ada Islam, ada masjid, Islamic Center dan sebagainya. Ilôn kon kuwak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte." Maka tergantung niat. Jadi geutanyoe jak malam nyoe nyoe hana mandum jak deungoe dakwah. Hana. Na ureuëng sibok ngon HP, au sagoe nyoe, au sagoe jéh, peuduek reukaman. Igobnyan sibok keuneuk peuék bak TikTok. Ka jak deungoe dakwah nyan. Sibok geuh keuneuk peuék bak YouTube. Jak mita péng rak nan. Nyan sibok geuh nyan. Tapi ada juga orang yang sibuk malam nyoe, sibuk geureukam hanya untuk mencari kesalahan tukang dakwah. Ya, na lôn kalon bak media ureuëng peuék. Teungku Wahid gadôh meuupat kheun keu gob. Ipeugah lé jih, "Oh, ma alhamdulillah that nyang gurée lé ilôn." Ha, neukalon. Soe nyang ka lôn kheun, keu soe nyang ka lôn kheun. Hai teunak-teunak ureuëng hantom peureunah lôn seubot nan ureuëng. Hantom peureunah lôn kheun keu droeneuh. Watée lôn kheun kon umum, meunyoe hanjeuet peugah sapeue lam agama, aneh. Jadi tanyoe malam nyoe kan, saban ureuëng deungoe dakwah, saban lagée ureuëng sakét, meusti sidroe ureuëng patah. Ureuëng, lagée that tanyoe ke? Bahasa Indonesia lagée that kiban takheun seperti semula. Geupeutreun di lam blang. Satu. Efek ibu. Ka? Ureuëng patah gaki. Ada orang patah dibawa ke tempat dukun patah atau ke dokter. Watée trok bak dokter, imat ureuëng patah nyan ipeuteupat lé dokter karena tuleueng ka cikok. Watée ipeuteupat, jipres macam dum. Sakét peu han? Sakét. Di ureuëng sakét na beungéh geuh keu dokter? Beungéh. Alah, hai dokter lé empat, bèk lagèe nyang ka mat, bèk lagèe nyang ka tarek barangkaho, cukôp sakét, nyang paih cukôp prong bak muka. Nya kan? Padahal tujuan orang yang mengobati itu bagus. Tujuan ureuëng peuubat nyan gobnyan beupuléh, beugöt, beutimang, watée geujak bèk cikok watée puléh. Ka nyo kan? Tapi geutanyoe sakét beungéh teuh keu ureuëng peuubat. Pakon? Karena tanyoe meupeunyakét. Maka beungéh teuh keu ureuëng peuubat. Na ureuëng beungéh keu teungku dakwah pui peugah nyan, gobnyan teungoh brat sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, peue pasai beungéh? Ta-eu teuh abéh dakwah tatanyong na beungéh, hana, hana beungéh. Nyang beungéh nyan nyang meupeunyakét. Geusok lé ureuëng, "Teungku neupidato, Teungku bék keunong keudeh keunoe, Teungku bék keunong-keunong gob, Teungku." Kiban cara tapidato bék keunong ureuëng? Ban tapeugah keu ureuëng tinggai seumayang, dum tinggai seumayang, kiban han beungéh ureuëng? Tapeugah keu korupsi, ureuëng korupsi. Tapeugah ureuëng piep sabu-sabu nyan teungoh ngetren. Ngetren. Tapeugah keu ureuëng meuupat nyan cit karab rata-rata. Meusti bubék keunong, meusti dua ureuëng tadakwah lam keuleumbu sidroe teuh. Meunyoe na dua teuh lam keuleumbu keunong cit. Bék trok keunan meugom bangai. Dak meudeh keuneuk rem dakwah gara-gara jak peugah nyan kutamah lom. Dia kereta api, na toh neueu kereta apui? Neujak u Krukuh sigoe-goe. Kereta apui meunyoe ka beurangkat, rrrr, dia tetap jalurnya, nyo kan? Meusti teukeudi leumo ikoh ateueh ren, iék leumo kereta apui teungoh iplueng, ipok buhan? Pok lah. Meusti kereta apui bayeue eu leumo, oh, hana pok, tamong lam weue, nyan kan kereta apui leumo kheun. Bukan kereta api yang salah, tapi kita yang berada di salah jalur di atas rel kereta api. Nyo kan? Kan teungku salah, tanyoe tajak dong inan, nyan buet teuh. Aci taminah bak buet nyan peue pasai keunong. Maka na bahasa Aceh, soe nyang kab campli nyan keueung. Soe nyang maneuk nyan madeueng. Droeneuh ureuëng inong maneuk, han mungken kamoe agam jak éh tapui madeueng. Meunyoe meunan teugantung niat. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe tajak tueng ileumé. Cara tueng ileumé na lhée macam. Nyang ka dua malam neujak dakwah ngon malam nyoe, ci neudeungoe cara tueng ileumé na lhée macam. Manusia itu ada tiga tipe. Yang pertama, tipe manusia nyan lagée tanoh. Yang kedua, manusia nyan tipe lagée gapeuh. Nyang keulhée manusia nyan lagée daun keuladi. Lhée macam tipe. Nan tuoh tipe? Tipe nan tuoh. Hai tipe nyan kon tabiat, nyoe basa nyoe sifeuet. Jadi manusia nyan na nyang lagée tanoh. Ci neukalon tanoh. Jitôh ujeuen sab mulai mugreb, itôh ujeuen suboh ipiôh. Simalam beungoh basa Aceh. Rupanya ipiôh ujeuen plak, ipiôh, lheueh ipiôh ujeuen nyan bék itôh-tôh lé sithon. Setahun tidak hujan, tapi tanah itu bisa menyimpan air. Ya, beudôh takueh mon, watée takueh mon, lam mon nyan na ié dalam. Maka na bak kayée yang bisa bertahan sampai setahun tidak hujan tapi bertahan hidup pohon kayu tersebut. Hinoe di Aceh bak u, nyang sithon hana ujeuen bak u udeb kan? Udeb, pakon dalam na tanoh na ié. Bak kamoe di Arab bak kurma. Nyan bak kurma bak kamoe nyan hana ujeuen-ujeuen, jareueng that ujeuen bak kamoe di Arab. Alah. Di Arab hana ujeuen-ujeuen, sithon hana ujeuen bak kurma udeb. Pakon dalam tanoh na ié. Artinya, sumur tanah ini besar daya penyimpanannya, rayeuk tempat simpan. Meunyoe bahasa aneuk miet muda bloe HP, rayeuk RAM ikot. Jadi na manusia lagée sifeuet tanoh. Sigoe tadakwah malam nyoe, thon nyoe tadakwah nyang keu thon ukeue, keu thon ukeue mantong tinggai geuh. Mantong geupeugah-peugah lagée Teungku Ikhwan Syah peugah bunoe. Nyang ata ka lhée thon nyang ka u likot. Nyang ata neupeugah Teungku teuingat lôn. Berarti rayeuk RAM nyan. Itu manusia pertama. Yang kedua, na sifeuet manusia seperti kapas, gapeuh. Cok gapeuh tatiek lam ie, bulut, peuteungoh u ateueh. Hana musti keunong uroe, keunong angén, mantong takeubah bak reului, tho ie nyang na bak gapeuh. Bahkan kapas itu tidak besar, hana rayeuk ram bahasa nyoe penyimpanannya. Satu hari habis ka kering. Habéh ie nyang na bak gapeuh. Na ureuëng lagée nyan, lheueh tadakwah malam nyoe, ét keu singoh tinggai geuh mantong. Lusa tatanyong peue geupeugah lom, hana kutinggai kulé geuh bah. Nyan lagée gapeuh. Tapi yang bahaya manusia seperti daun keladi, ôn leubu. Itôh ujeuen simalam beungoh, itôh ujeuen bum, hujan satu malam suntuk. Ternyata ipiôh ujeuen siap taplueng ju luwa tajak eu bak ôn leubu nyan, meusaboh tijoh hana tinggai ie. Nyan dub simalam beungoh ujeuen. Jadi na ureuëng malam nyoe lagée nyan. Tadakwah sampoe poh 1 malam, meukuboh-kuboh ya bah teubiet tadakwah keu gobnyan, meunan geuteubiet bak dakwah tatanyong peue geupeugah, hana kuteupeue, ikei lalée kuteungoh kumeu'en HP. Lalée kupulan, lalée kupulin. Nyan, ternyata tiga macam cara manusia menerima ilmu. Nyang keujeuet tipe udeb geutanyoe lam donya nyoe lhée macam. Maka tipe yang pertama sifat tanah. Maka ureuëng nyang le that penyimpanannya ilmu dinamakan ureuëng saleh, puji ureuëng saté ron. Saleh. Manusia pertama saleh, yang kedua salah, yang keulhée saluh. Nyan lhée macam. Ureuëng saleh nyan taat. Ureuëng saleh nyan peubuet gobnyan. Buet gobnyan hana le teungku, dua macam buet ureuëng saleh. Coba kita lihat Abu Kuta Krueng, taeu uroe jih almarhum Abu Paloh Gadeng, Ayah Min Cot Trueng. Teuta ulama-ulama nyan peubuet Abu Paya Pasi. Peubuet ureuëng nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh geuseumeubeuet geuseumayang, geupiôh geuseumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat geupajoh bu, lheueh nyan beudôh seumayang seumeubeuet. Gobnyan siat geupajoh bu, geutanyoe siat pajoh bu. Ureuëng saleh nyan siat geuéh, geutanyoe siat taéh. Nya kan? Abu Paya Pasi pernah 2014. Watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, roh sapat ngon Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi langganan geujak u Tanoh Suci. Watée kamoe beurmalam di Mina, di Jeddah, di Arafah ngon Abu, cok tika leueng. Geuduek Abu inan, peugah ata haba. Teungoh peugah-peugah haba nyan geukheun lé Abu, "Uma lôn éh siat," kheun Abu. Gét Abu. Geucok tah nyan, tah geupasoe ija ihram, cap geupeuduek tah, geupeureubah droe ateueh tah. Meunan geupeureubah droe ateueh tah, meugroe-groe ju teungeut, geupet mata siat meugroe-groe teungeut. Lôn kalon ngon mata ulée. Ban lôn eu teumuka Abu bak meugroe-groe teungeut, teuingat lôn, nyoe pasti treb teungeut Abu, kôb hék geuuroe tarek that di Arab. Teunyata hana meutujoh menit pih, bruh geubeudôh, geujak tueng ie seumayang, ka geujak seumayang lom Abu. Nyan ban ureuëng saleh rupanya. Leupah Abu lôn beudôh lôn, lôn tes lagée Abu. Lôn peureubah droe ateueh tah, lôn pet mata, geuthat treb rupanya i Dunlop, han sép paket. Mata kusagai kupet, rupanya hana teungeut. Rupanya teududoe geuthat treb ka pluek teungeut. Ah, hana jaga-jaga aku lôn, igulang tika-tika, item jaga. Ternyata orang saleh itu tidurnya hanya sebentar.